belai kena hambai Kaitor no tai norok nai tongnai rong no belai kena hambai awa hai jora kahaman mani bagai ai जों सायमालायनाय आरो सामनि बिसिंतै आरो सामबो सिनि sikla sikli rong ni bagai tamo Kaitor kok sajak tong tai elembak ni kok tamo aro tong ar samni bisinti sing khanalanai ar sam khang suikya 2019 September 21 ang suikya ar sam sang khanalanai phaidi Osiklarok nono swnamnai sano muito khaidi birman ni phaya swkang Osiklarok nono swnamnai sabo mandi norok Nahar himdi busakang ar sano phaidi sang khanalai